Munggah banget. Pinjem pancing ngomong cuma sehari. Kayak 2 bulan baru diantar-anterin. Giliran gua tengok, kurang begini. Pancing atu-atunya. Munggah banget ya. Benerin. Ya, enak naruh sini lagi. Oh, nanam sembarangan banget. Terbang juga besok lah. Malu, malu. Buset, dia orang wadon. Mana murun? Siang-siang ya ngayap mulu. Gayanya. Apa tuh gelas kopi sampai dua gelas ini? Orang ada laki nerima yang dia tamu itu orang wadon. Sembarangan banget. Giliran laki kayak kalau balik gawe, orang tau bikin kopi, boro-boro kopi, nawarin minum di orang. Nggak ada beli bikin kesel. Nggak mancing ah, dia ah. Mana nunggu buat gue nih ah. Malu, malu. Buset, ini orang wadon bener-bener ini mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ngapa sih, Dang, marah-marah we? Lu lagi bertamu orang nau kan buat orang lagi kesel bertamu we siang-siang. Lu tuh bang marah-marah wae itu. Ini orang wadon. Ngapa? Orang laki balik ngayap mulu. Orang mana mulu? Warisan kali dia mah. Arisan dari mana sih? Bayar utang di warung nombok mulu. Tapi ngomong-ngomong lu bayar listrik dah. Boro-boro bayar listrik. Ya, kan kemarin gemboknya dicabut no. Pantesan ini rumah lu gelap banget, Dang. Mata lu itu budak gitu, dalingin kaca. Ih lo. Iya ngeningan lo. Kayak orang apa ngurun siang-siang pakai kacamata begitu. Ya, orang senang atuh gua mah. Ini apa lagi? Pancing pada kusut begitu. Boro-boro pancing, muka lu kayak kusut, udah kayak jemuran. Ah, Suruh sih lu, Dang. Orang kadang namanya temen main bertamu ke rumah, suruh-suruh duduk apa, terbang diomelin. Mau duduk duduk tinggal duduk. Lu kopinya ada tuh, kopi bekas mau lu. Cuma kopi bekas kasihin ke gua. Apa sih lagi ribet banget? Ah. Ah, aku. Ah, orang mau minggir tamu duduk apa? Duduk mau tinggal duduk. Rewel banget lu cuma tinggal duduk ya. Orang medang. Tamu kayak gini udah mau maghrib jangan marah-marah bae, pamali. Apaan pamali mah lah makan uli. Buset deh. Emang lah makan uli. Kalian ke ibu mali dang. Ngapain gua mali masih mau makanin kue procot? Jug. Lu ngapain lagi telag-telog bae? Ono ada orang wadon bahaya banget lewat. Apaan sih, Dang? Ono mata mau kicer sih orangnya. Deh, mata lu bener-bener, Dang. Nenek-nenek pencot bagaimana pakai? Waduh. Lo pantes jalannya jingkrak-jingkrak. Lu ngapain lagi sore-sore kemari? Ya, harus punya beras di rumah, Dang. Tadi mau gua minjem duit. Gua minjem duit kemari ke. Yang kemarin belum digantiin. Lu kalau minjem duit lagi. Gua kan temen gua lu doang, Dang. Mau minjem kemana tuh? Ono si Nuan, Nein, apa nih namanya no? Buset, nama orang diganti-ganti. Ya itu yang tukang anu nasi uduk bininya. Nein, Nah, Nein. iya si Nein pun dia no juragan nasi uduk sekarang. Ono ngapa minjem ya? Biar bener buat lu modang lu sama temen dia. Bocah ngapain sih lagi berisik buat mau main di situ ah. Bagiannya apa tuh bang bocah mau main di situ ge? Dari tadi berisik banget, bola satu direbutin, orang beli apa satu-satu. Ya, udah mulai PA ini mana. Dari zaman nenek moyang gedang namanya main bola sama bola satu diperebutin. Wah, kalau gua mau bola satu mau ngapain rebutin, beli atu-atu. Wah, ribet banget mau main bola ge, rebut-rebut. Pusing mau jadinya mikirin lu, Dang, ah. Hurup hidup lu memang pusing we dari zaman bahala ge ah. Di sini cuma mau minjem duit. Iya, orangnya beras udah di rumah. Ntar ada beras setengah liter meno. Cuman lau ntar kita mancing kita. Mancing. Iya. Dapat orang kira-kira kita mancing, Bang. Lo dapet tenang ge lu mau sono kita mancing di danau banyak gabusnya. Banyak bagus ya. Lah iya kemarin gua mancing sono dapat banyak banget. Ikan semua. Yuyu. Buset, mau biar lu, Bang. Ya, pakai ditanya ikan gabus gua dapat kemarin. Udah sekarang lu jangan banyak ngomong, nyari-nyari cacing di sana buat empan ntar. Gimana? Lah ono di kandang kambing Bapak Seman. Oh, ya udah tuh gua ke sono. Buru-buru. Cari empan dia ngomong-ngomong buat doa. Pancing kalau udah kusut susah banget ngebenerin ah. Bener-bener nih bocah kalau minjem pancing. Bang, Bang. Ntar kalau ada cacing, Ya ilah cacing ora ada, lu nyari-nyari kodok di sawah. Emang boleh nggak kodok? Lah boleh, gabus dayanan mah sama kodok. Eh, udah tuh dah tungguin. Buru, nanya mulu, jadi harus lu mancing. Alah. Mana urun lagi nih? Hah, Bang. Buset, udah balik lagi gue. Ya gua takut kodok susah nangkepnya. Ya lu harus bisa nangkep kodok. Nah, susah loh, orang kodok mah kan ancul-anculan. Ya ilah, lu tuh grupnya coba kodok mah. Ya, Kalau kodok orang dapat, lu nyari ular gitu no. Pakai ular. Iya, ular. Bulu. Emang bisa pakai ular, Bang? Pat, buset, dari dulu bisa mancing pakai ular mah. Gabus sih paling doyan, dicocok tuh sama gabus mah ular. Ya udah tuh, Bro. Tungguin, ntar pergi lagi Kan nungguin duluan. Burung apa jadi nanya mulu gua. Getik juga lu ah. Susah buat nyari cacing ini gua. Ampun dah. Nah, di belah sini kali ini. Biasanya kan di bawah-bawah pada buang pisang biasanya. Lihat deh. Ah, udah mau kayak racun. Eh, ini nyamuk mulu lagi gua mah. Woi, ngapain lu di kebun gua? Siapa nih? Maling rambutan gua lu. Waduh. Wah, bener ini mana? Ayah. Sampai malu. Mau lari lu. Buset deh. Dikit lagi banget gua kena ini. Buset deh. Ini bobo tai ini. Het deh. Untung orang kena muka ini. Tai bukan ya? Orang ini mah penasaran ini ah. Tai bukan sini. Coba ini gue coret. Ini roman romannya mah kayak tai ini. Coba gue rasain nih. Kali deh. Baunya bau tai sih. Gue rasain dulu lah. Biar tegasnya begitu jelas banyak. Kan? Tai. Eh, untung orang kena muka gua lu. Coba kalau kena muka gua. Eh, gua kudu mandi. Eh, suwe banget gua. Ah. Yang cacing digebukin orang, nyari kodok we ah. Aduh. Pancing dibenerin dari tadi ora bener-bener, udah pindah ngalor ngidul benerin pancing ya ora bener-bener. Gua nyari bang mana tahu lagi, lama banget ini. Kalau lebih terus harus menggelah buat lagi punya tukang satu tuh ah. Bang, Apa sih lagi lu ah? Gua ngabang-ngabang lu ah. Wah, banget lagi. Tuh tuh, ah ora ada cacing, ora ada anu. Ular ular ge. Gua lagi benerin pancing ke buruan mulu lu. Buset. Lu ngapa tai itu muka lu? Itu ngapa muka lu tak bermerah begitu? Apaan tadi kata lu kalau cacing ora kodok ora pakai ular ge bagian. Lah iya bagian. Sekarang mana ularnya? Itu plastik. Buset, ya urut muka lu pada merah begitu, Be. Ular ular itu, Ang. Lu ular bulu ini mah. Emangnya? Lu gua nyuruh nyari ular pisang, belegug. Ini ular bulu buat apaan lu? Daripada ular bulu mau main sekalian ular serit lu ambilin. Ya, nggak salah gua. Eh, bukan salah lagi, ular bulu. Urutmu pada gebel begitu, Ge. Ya, rumah gua udah gatel ini. Gua tidur lu kan ah. Ya, terus ini ular, Bang. Gua balik sono, suruh pepes bini lu. Eh, suwe buat gua. Udah dekil. Gimana ini ular? Eh, suwe buat ah. Awakku pada gebel.